Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Chaste ase. Itya round up news janai dibo. Aji April 28 4 baji te sorkar para 18 sal opor khan karne COVID vaccination registration CoWIN app, CoWIN website, Aarogya Setu app aro Umang app khan khuli dia piche te rush hua nimte systems khan kam nakuri ja kena error dikhai ase. 18 sal upor khan karne COVID vaccination registration kuribole website di kena thaka khan manu bishi hoi karne kam nakuri kena ase aro users khan register kuribo napare kena ase. CoWIN app Chief RS Sharma para India TV ke koi hisab te 1 crore manu upor register kuribole koshish kuria ase aro etu karne server issue ulai ase kuishe. Aarogya Setu handle para Twitter te likhishe, itya to page khulibo pare ase, hoilebi users khan diri piche te OTP pai ase, aro etu karne log in kuribo napare kena ase kuishe. Server problem hoi piche te social media platforms khan te manu bishi complain kuri kena screenshots khan post kuri ase. Pune based pharmaceutical company Serum Institute of India para Covishield vaccine laga dam rupees 400 para 300 per dose te namai dishe. SII CEO Poonawalla para tweet kurishe, dam namai dia tu states khan laga funds save kuri dibole karne ase aro manu bishi ke vaccination kuribo paribole aro manu laga bishi life bachai dibo paribo karne ase kuishe. SII para April 12 din te Covishield vaccine laga dam private hospitals khan karne dose ekta te rupees 600 hobo aro state governments khan ke rupees 400 hobole announce kurishe. Dawai dam karne manu bishi hala kuria nimte central sorkar para April 26 te SII aro Bharat Biotech khan ke COVID-19 vaccines laga dam namai dibole request kurishe. Delhi Lieutenant Governor tu itya effective in charge hoishe National Capital laga. Itya Delhi sorkar tu Lieutenant Governor laga opinion lobo lagibo koishe executive decision naloa agete. Years para Government of National Capital Territory of Delhi Amendment Act 2021 notification dia hisab te, utu provision act tu April 27 para effect hoishe koishe. Center para utu nutun law notify kuria te Delhi sorkar tu Lieutenant Governor laga opinion lobo lagibo koishe executive decision naloa agete. Delhi te tinta key subjects, public order, police aro mati tu central sorkar laga hat te hoishe koishe aro health, education, agriculture, forest aro transports tu city sorkar laga hobo koishe. Legislation hisab te Delhi te sorkar tu Lieutenant Governor hoishe koishe. Bill laga statement, objects aro reasons te koishe ki utu bill para legislature aro executive laga relations tu promote kuribo koishe aro elected sorkar aro Lieutenant Governor laga responsibilities tu defined kuribo koishe National Capital Territory of Delhi governance laga constitutional scheme line te. Manipur te COVID-19 Standard Operating Procedures order de kena thaka bangai dia khan ke police khan pra duri ase. Police khan pra koishe itia tak 51,850 manu face mask nalaga, social distance maintain nakuria aro curfew rules banga karne durishe aro fine dia piche te tai khan ke release kuri dishe. Jakali fine rupees 1,02,450 jama kurishe. Itia tak sob milai kena violators khan logo fine rupees 1 crore 84 lakhs 82,310 jama kurishe. Aji morning 7:51 AM te earthquake ahia tu 6.4 magnitude thakishe, kuntu para Assam ke bishi bia para marishe koina seismology laga National Center para koishe. North East region te utu earthquake tu strong tremors para feel kurishe. Aji morning dangor earthquake North East region te ahishe, tate Assam te toh 6.4 magnitude para marishe koikena seismology laga National Center para janai dishe. Earthquake laga epicenter tu Assam Tezpur laga 43 kilometer west te thakishe. Etu tu morning 7:15 AM te hoishe aro surface para 17 kilometer depth te thakishe. Itya tak manu jokhom hua laga khobor tu report hua nai hoile bi walls khan giri ja laga photos khan tu ulai ase. Dangor earthquake itya Assam te feel kurishe, details ruki ase koikena Assam laga Health Minister Himanta Biswa Sarma para tweet kurishe. Enika hoa tu tai para kunba wall gira aro boundaries wall khan bhangi ja laga pictures khan share kurishe. Etu earthquake tu Sikkim laga capital te 5.4 magnitude ahia ek hafta hoa piche te Assam te ahishe. 1 lakh oxygen concentrators aro 500 planes kinibo koishe Prime Minister Cares Fund para. Utu khobor tu center para high level meeting te koishe. Aji Wednesday te Prime Minister para chair kuria high level meeting piche te koishe, 1 lakh oxygen concentrators aro 500 planes kinibo koishe Prime Minister Cares Fund para. Center para koishe utu para tier 2 cities aro choto towns khan te oxygen supplies kuribole aram hobo koishe. Center para press release te koishe, pressure swing adsorption plants aro oxygen concentrators paishe koile demand lagia khan ke oxygen supply tu bishi dibo paribo koishe. Aro itia oxygen tu plants aro hospital te loi jabole digdar pai thaka bi aram hoi jabo koishe. Utu decision tu 3 din piche te loishe koishe. Center para 551 PSA oxygen generation plants tu sob country public health facilities te PM Cares Fund para set up kuribole koa piche te ja 10 din te center para sob states public health facilities te 162 PSA plants approve kurishe koishe. Center para koishe, PSA generating oxygen plants tu bosti te thaka hospitals khan ke prioritize dibo koishe, tai khan nimte self sufficient hobole. Utu operationalize oxygen generation plants set up kuribole joldi kuria tu country te catastrophic second COVID waves ahi kina bishi manu muria karne ase koishe. Election Commission para koishe May 2nd te votes counting khotom hua piche te kun bi jitia laga khushi para procession na jabo koishe. Cases bishi uthi kena sob manu asurit para thakia homoi Tuesday te Election Commission para May 2 votes counting din aro piche te kun bi jitia laga khushi para procession najabole ban kuri dishe. Aro Election Commission laga order copy te koishe, duijon opor kun bi jitia candidate logo najabo koishe election certificate lobole returning officer logo para. Charta states Assam, Kerala, Tamil Nadu, West Bengal aro Union Territory Puducherry te assembly election loishe April te, aro etia bi West Bengal te elections to jai ase. Monday te Madras High Court para Election Commission ke criticize kurishe political parties khan ke election rallies kuria narukha karone. Aro koishe COVID-19 second wave ahe to Election Commission laga responsibility ase koishe. West Bengal te bi Trinamool Congress para bi bishi bar Election Commission ke 8th phase assembly election to rukhai dibole janaishe koishe. COVID-19 laga cases bishi uthi thaka hodai dikhi pai ase aro aji Wednesday te 3,60,960 nutun coronavirus laga cases durishe aro 3293 nutun mura record kurishe. Health Ministry para koa hisab utu sobse highest spike ase koishe. Etia India te 3 million active cases thaki ase aro hodai hapta te etia bi 300,000 cases report kuri ase aro death toll tu 2,01,187 te khara ase. Tuesday te Maharashtra te bishi cases uthia witness kurishe, 66,358 nutun cases loi kina 900 deaths. Utu piche te Uttar Pradesh te 32,921 cases, Kerala te 32,819 cases aro Karnataka te 31,830 cases witness kurishe 24 hours te. Delhi te 24,149 fresh COVID-19 cases record kurishe aro 300 deaths. COVID-19 laga second wave infection para country laga economy recovery tu slow kuri dibo aro alag nation ke expose kurina waves tu outbreak kuribo koina credit rating agency S&P Global para koishe Wednesday din te. COVID-19 laga cases bishi ulai ase, enika hoi kena second waves infection bi bishi biya para hit kuri ase. Etu te manu laga life ekla nohoi kena country laga gross domestic product bi komti kuri di ase aro business disruption hobole possibilities bishi ase koi kena credit rating agency S&P Global para koishe Wednesday din te. India dunia te second most populous country report hoishe kun 300,000 nutun COVID cases ulai thaki ase ja 6 din para koi kena India laga healthcare system para janaishe. Country laga kunba jaga te lockdown aro curfew hua te consumer retails aro airport sectors tu recovery track out hobole SNB tu expect kuri ase aro koishe Indian banking sector te hodai systematic risk tu high level te face kuribo. India laga sovereign credit rating tu etu COVID-19 laga second waves para recover kuribole koi kena rating agency para note kurishe. Delhi government para 18 oxygen tankers Bangkok para aro 21 oxygen tankers France para lobole ase. Arvind Kejriwal para Monday din te koishe ki Delhi to oxygen komti hua laga majote Delhi sorkar to 18 oxygen tankers Bangkok aro 21 oxygen tankers to France para lobole ase. Press conference ekta kuria homoi te CM Kejriwal para koishe Delhi sorkar para decide kuri loishe Bangkok aro France para oxygen tankers lobole aro tai khan center ki Air Force planes mangi kena ase oxygen import kurishe aro tai bisas ase center para tai khan mangia to dibo koi kena. CM Kejriwal para France para oxygen ania laga khota koa homoi te koishe ki 21 oxygen plants to Delhi puncha piche te immediately alag alag hospital te cholabole paribo koishe. Kejriwal para koishe tai khan oxygen import kuria laga decision kile lobo lagi jaishe koile oxygen Delhi karone di kena thakia khan punchibo napare kile mani crisis thakia karone. Chhattisgarh laga Chief Minister para COVID-19 laga misa mishi kahani aro bhoi laga khobor na philabole nimte media laga modot mangishe. Chhattisgarh Chief Minister Bhupesh Baghel para koishe state te COVID crisis to jaldi bhal hoi jabo, manu khan ek saath milai kena ekjun ekjun laga modot korile. Tate media khan bi age ahi kena misa mishi laga kahani aro manu khan bhoi khela laga khota khan rukhabole modot kuribo lage. Tai para etu khota tu Tuesday te media laga heads khan logote video conference kura time te koishe. Tai aro koishe ki Chhattisgarh te corona bimar laga khilaf larai kuribole funds khan tu shortage nai koishe. CM para koishe press aro media laga role tu bishi dangor ekta ase pandemic time te. Etu nimite media laga support aro contribution tu bishi lagi ase enika bia time te. Tai para aro koishe state te Congress para power te ahia piche te state te paria tak health facilities khan bhal aro dangor banabole kadam uthaishe. Etia nimite Chhattisgarh te ICU bisna, HDU bisna aro oxygen bisna khan tu sob available ase koishe. COVID-19 bimar rukhabole tai khan la gas laga saman sob tayar kuri kena ase aro COVID medicine kits khan bosti te sob te bhag kuri kena ase bimar para manu khan ke bachabole. State te etia COVID active cases 1,22,963 ase. Active patient ratio tu 19.22% ase aro bimar para bhal hua laga rate tu 79.67% ase. Fertilizer firms para hodai din bishi bimar COVID patients khan karne 50 metric tons oxygen supply kuribo koishe. Wednesday din Mansukh Mandaviya, Union Minister of State for Chemical and Fertilizers para koishe ki country te thakia fertilizer firms khan para 50 metric tons oxygen supply kuribo koishe, hudai din bishi bimar COVID patients khan ke. Ministry laga statement te koishe ki Mansukh Mandaviya para public sector, private sector aru cooperative sector laga fertilizer companies logo mili kena tai khan laga plants para oxygen production banabole kotha kuria pichete itu decision tu loishe koishe. Aru fertilizer companies bi ministry logo milai kena kam kuribole manjur kurishe koishe COVID-19 situation larai kuribole nimite. Oxygen supply uthabole karne center para koishe ki Indian Farmers Fertilizers Cooperative Limited para Gujarat Kalol te oxygen plant bonai ase koishe, 1 ghanta te 200 cubic meters capacity te. Itu plant te total capacity to 33,000 cubic meters hobo koishe 1 ghanta te. COVID-19 cases bishi uthi thaka nimte Goa sorkar para infection control kuribole 4 din April 29 para shuru kuri kena May 3rd tak lockdown impose kuribole ase. Aji Wednesday te Goa Chief Minister Pramod Sawant para announce kurishe ki state te April 29 para May 3rd tak lockdown thakibo koishe. Chief Minister para Panaji press conference te koishe grocery dukan aro essential services khan ke khulibole dibo koishe. Utu nimte manu ke chinta nakuribole koishe aro bahar para ahia labours khan ke state nacharibi koishe. Detailed standard operating procedure tu piche te announce kuribo koishe. Chavan para koise 4 din manu ghor para bahar na ulaise koile COVID-19 cases uthia tu bangai dibole paribo koise. Casino aro bars tu bon hobo aro restaurants khan tu home deliveries hi dibo paribo koise. Tourist khan kun state te ase etu khan tu hotel para ulabole nadibo koise. Aro essential services nimte state entry point tu bon nahobo koise. Sorkar para announce kurise ki kunba localities tu containment zones hobole declared kuribo koise. Chavan para koise itia karne state te oxygen tu komti nahoi aro lagya oxygen tu paise koise. Tuesday din te China para private companies khan ke COVID-19 pandemic logo fight kuribole India ke modot dibole encourage kurise. Sichuan Airlines para cargo flights khan bon kurina thakile bi duita countries laga air aro sea channel tu restricted thaka nai. Beijing te Foreign Minister Wang Yi para Afghanistan, Bangladesh, Pakistan, Nepal aro Sri Lanka para tai khan laga counterparts khan logote meeting thakise. Tate China para countries bishi wala ke vaccine tu offer kuria dikhi paise. Chinese embassy para koise, India khan karne medical supplies khan dibole actively participant kuribole encourage kurise tai khan laga private companies khan ke. Commercial cargo flights khan tu bon kuria tu normal business decision thakise. Air aro sea laga freight channel tu restricted nohoi koine embassy laga spokesperson para media report te mention kurise. Mastercard company khan para aji announce kura tu India te COVID-19 crisis karne tai khan para 10 million US dollar modot kuribo koise, kile mane country te healthcare system tu pura stretch kuri kena limit punji jaise, hoile bi cases tu bishi uthi ase aro facilities tu itia bi komti ase. Mastercard company khan para aji announce kura toh India te COVID-19 crisis karne tai khan toh 10 million US dollar modot kuribo koise. Kile mane country te healthcare center system toh pura stretch kuri kena limit punchi jaise. Hoile bi cases toh bishi uthi ase aro facilities toh itia bi komti ase. Itu philanthropic efforts toh Mastercard Impact Fund para deliver kuribole ase aro itu fund tu tinta priority areas te focus kuribole ase. First tu access hospital resources, second tu access to additional oxygen supplies to, aro third tu countries laga company employee khan ke modot kuribole ase koise. Itu largest contribution tu portable hospital install kuribole ase aro 2000 beds expand kuribole ase. Tai khan para plan kura tu immediate healthcare needs khan address kuribole ase koise. Tai khan toh sorkar aro local partners khan logote milai kena hospital banabole ase. Mastercard khan toh ground medical support logote 1000 oxygen generators allocate kuri kene shipment kuribole ase aro tai khan toh local charities, NGOs aro frontline medical workers khan ke donate kuri kena affected hua khan ke direct support dibole ase koise. Uttar Pradesh Mau district te aji encounter te ekta wanted criminal ke murai dishe. Etu encounter tu Sarai Lakansi area te 3 baje adha nishina te hoishe koishe. Wednesday din Uttar Pradesh Mau district te ekta criminal Lalu Yadav ke murai dishe police khan pra. Prashant Kumar, Additional Director General of Police, Law and Order para koishe Lalu Yadav tu manu ke murai dia aro chor kuria karne tai ke duribole 1 lakh di thakishe koishe. Aji Yadav aro police majo te firing kuria te Yadav tu jokhom hoi kena hospital tu lui ja tu murishe koishe. Kumar para koishe utu encounter tu Sarai Lakhansi area te hoishe koishe, 3 baji adha nishina te. Aro koishe Yadav para bunduk marishe koishe police ke, tai ke surround kura piche te aro Inspector Chiraiyakot Avinash Kumar Singh, Inspector Rajesh Prasad Yadav, Sub Inspector Amit Mishra aro Constable Vivek Singh ke guli lagishe koishe. Hoilebi bulletproof jackets laga karne bachishe koishe. Police para pistol, guli, cartridges aro motorcycle paishe koishe Yadav laga jaga para. Aji laga Nagamese Roundup karne imane aro sai thakbi Hornbill TV.